Bueno muchachos, ya para tener la caja aquí en la mesa, obviamente tuve que retirar lo que es el puente, retirar la varilla de la barra de los cambios y retirar alguna de las bases, aunque una quedó pegada aquí en la caja que la vamos a quitar. Bueno muchachos, ya para no tener que yo estar hablando tanta hora, les voy a explicar, les voy a adelantar todo. Aquí quitamos lo que son las tuercas, vamos a quitar lo que son pasadores, horquillas, tornillos de la tapa principal, nuevamente más pasadores y ya por último retirar lo que es el conjunto de la caja completa y listo. Y al final les mostraré algunas de las cosas que le encontramos.